Türkiyada yaşağan yurtdaşlarıma yazan Şakir Selim. Deñiz qaynaq, yol uzaq, yıllar suvuq bolsa da, ey, tuvğanlar, göñül cuvuq. Sındı hannıñ cılqı urulıp taşqa, Barmı tüşman bizlerge yavurdan başqa? Biz bu yaqta cılaymız, cürek suvmay, Siz ketken soñ Qırımda küneş tuvmay. Toprağımız bir edi, qanımız bir, Çoqrağımız bir edi, canımız bir. Suvuqlan tañday sepildik kettik, Sizler anda, biz mında neler çektik. Bizler yavur qolunda, siz musulman, Qay birinde köp eken aq ve iman. Ele bugün bilmeymiz, cılaşamız, Dertlerimizni gizlep, soñ sırlaşamız. Qol sınğanda saqladıq cen içinde, Cumruqlarnı saqladıq cel içinde. Şunday etip 300 yıl can saqladıq. Millet degen temiz bir qan saqladıq. Ey, yurtdaşlar, tuvğanlar, ey, ğaziler, Ayrılıqta köpmi ta cüreksizlar? Kersniñ yolun ot bastı, Çoñğar cılay. Cavun cava, toqtamay, bek şıbalay. Mañğıt manay, teleksip yolğa qaray, Azretlikten çalarğan saçıp taray. İnşalla siz de qaytarsıñız yeşil curtqa, Dep toqtamay qaraymız deñiz sırtqa. Ah, bu dertten cüregim tilim-tilim, Dep sizge selâm cibergen Şakir Selim. Oquyan Mustafa Şan. Türkiye.